Azul nnun, azul nnun, tazul i kullu mad iyi-tmnadn zɣ tizi-ad, ar awn-ttini ig Ṛebbi tizi nnun tambarcit, tamaymunt, tasɛdit, kullu mad aɣ-iẓran ɣ ammas n tizi-ad, ɣ iggi n taddart n ddunit kullu, tlahwant akk nniɣ imzwag-nneɣ lli illan ɣ tmizar n berra. Idan aytma d issma, nlla, yeɛni iqerreb uktuber a ikcim. Ra nini annahu riqqama abla yan mennaw yirn drusnin, a nsberrek iḍ Yennayr neɣ d aseggas amaynu amaziɣ. Ɣ nẓra lḥemdulillah mas d asunfu ɣ ammas katint n tmelda-ad, iḍ Yennayr, is illa ɣ ammas katint n tmazirt nneɣ Lmeɣrib. Ɣikelli illa ɣ tugt n tmazirt marra ɣ ammas katint i ẓẓelmḍ Ifriqya, ɣ nit tga Ljazayr, aytma d issma. Ɣikan d ammas katint n Libya, awd nettat lla s itḥiyaln. Ra stt najj aytma d issma f ammas katint n tgeldit-nneɣ, acku ra nini annahu السنة الأمازيغية, ɣikan d ammas katint usunfu, d ammas katint liɛtiraf, neɣ d tissan s ammas katint n السنة الأمازيغية. Labedda ad ilin tigt, neɣ d tugt lmunaḍilin lli naḍlnin f ammas katint n السنة الأمازيغية-ad. Belḥeqq annahu lmunaḍilin ggutn, walakin ɣ ra nini timyurin n iḍ useggas, ɣikan d ammas katint n tfugla iḍ useggas, zɣ udrar ula s aɣar, llan yan sin lmunaḍilin, bkul ḥaqiqa gan iɛlamiyin, ilin ɣ ammas katint la radio, s yiles n tmaziɣt. Lawla ntni, ur a nssen tugt n tiram timaziɣin lli ttilinin ɣ ammas katint tugt n idrarn, ɣ ammas unamur-nneɣ kullu, tlahwant akk ɣ tesga n Sus Massa, ɣ idrarn n tesga n Sus Massa, ay aytma d issma, ɣikan d ammas katint nniɣ n tfugla, manik ad la sfuglan nniɣ lajdud-nneɣ ɣ ammas katint n tasutin f tasutin ad izrin. Ur bahra ssugteɣ tajmaɛt, ar bahra tckareɣ s izwar gma-tneɣ Muḥemmed Walkac. Iɣ a ttiniɣ gma-tneɣ Muḥemmed Walkac, rubbama iɣ t-ittu ttarix ɣ umezruy s liɛtiraf n السنة الأمازيغية d isuyas lli iskar ɣ ugens n rradyu, nniɣ Rradyu Plus. Hati ɣ rad iniɣ Rradyu Plus, ɣas lliɣ yucka s ammas katint Ugadir, ɣ gis ixdem, yucka-yaɣ-d yan lxir bahra ggutn, ɣ aɣ-d iḥya tugt n tɣawsiwin, tugt n tmyurin, iḥyu-yaɣ-d iles amaziɣ, s tutlayt tamaziɣt, s isekkilen n tmaziɣt, ay aytma d issma, iḥyu-yaɣ-d tugt n tɣawsiwin lli s ttini ad lli kkant mmutent, dar tent nttaw ay ig lḥal. Ɣ nit iga السنة الأمازيغية, lweqt lli ɣ d-iqerreb nniɣ useggas amaziɣ amaynu, labedda ad naf i Muḥemmed Walkac ma itteggan imalas ar iskar lbernamaj neɣ d asayes iga xaṣ listiqbal neɣ tafugla n iḍ Yennayr. Ar t-ntckar f mayad, ar itnurẓum ta ifalan n tilifun, ar s-ssawal midden ɣ tugt, ar aɣ-d-akkan nniɣ tifawin ɣ udrar ula s aɣar, ɣ tugt n tseggiwin, manik ad tegga tfugla iḍ Yennayr ɣ dar-sen. Idan Muḥemmed Walkac, iɣ t-ittu umezruy, ur illi ɣ umezruy, ur tlli lbeṣma-nnes ɣ yan ɣ lmunaḍilin lli naḍlnin f السنة الأمازيغية, nekkni d yan kada midden hat ur a ttun s ammas katint n nniḍal-nnes. Wis sin ay aytma d issma, ttantat, raɣma lqasawa, raɣma laɛda, raɣma tugt n tɣawsiwin la s-itteggan tabbayḍarin usayes-nnes ɣakudan, mac tnaḍl, tili ɣ nniḍal, raɣma ɣilad tugt tura tsulya ddra, walakin tlla ɣ ammas katint umezruy ttantat, tneqc ɣ ddakira-nneɣ ay aytma d issma. As-tt-igan d ammas katint ultma-tneɣ Zayna Hemmu. Zayna Hemmu ttantat, tga yat ɣ ammas katint lmunaḍilin, ɣ ammas lɛwayed, ttaqalid, nniɣ tugt n tɣawsiwin lli ttun, nniɣ iɛerrimen ɣass-a la sen-dfn lajdud-nnes, wayenni ultma-tneɣ Zayna Hemmu ar tskar isuyas ttantat, trẓem ifalan n tilifun, ar takka, nniɣ, i tmelda iḍ useggas azref-nnes, ar as-ttiniɣ ayyuz-nnem ultma-tneɣ Zayna Hemmu, Takmmi ɣ km ittu umzruy. Iɣ ur tlli lbṣma nnm ɣ ammas katint n mddn lli naḍlnin ɣ ammas katint n السنة الأمازيغية, nkni ur a kn nttu d ammas katint n mddn yaḍni. Ur riɣ a kullu bdrɣ tugt lasma, riɣ a ka bdrɣ s izwal liɛlamiyyin ad ɣ ammas katint n lidaɛa n Radio Plus ula lidaɛa n Imi FM, ɣakudan ar asn ttiniɣ ayyuz nnun. Lḥemdulillah, imaziɣn ɣassa marra zɣ umaḍl an kullut, s tugt n nniḍal nnun d nniḍal n wiyaḍ yaḍni, ils n tmaziɣt d imaziɣn darsn azrf nsn, tawan akk ɣ tgldit nnɣ lli ɣ illa usunfu lli s icqqa yadlli wass usunfu, fad a tt inn naf ɣ dar imaziɣn s tmlda iḍ ynnayr, ɣassa hati illa gis, ar nttini mas d ɣ usggwas ad is rad daɣ ilint tugt n tfugliwin iḍ ynnayr ɣ ugns n tmazirt nnɣ, zɣ Urupa, Amirika, Ifriqya, Asya, Ustralya, marra imaziɣn zɣ umaḍl an ar asn ttiniɣ chapeau, ayyuz nnun imaziɣn. Taḥiyya i gmatnɣ Muḥemmed Walkac, taḥiyya i ultmatnɣ Zayna Hemmu, ayyuz nnun. Tflm d kigan d ammas katint nniɣ ɣ الثقافة الأمازيغية, tkfam kigan tnaḍlm, ayyuz nnun, ad akn yajj Ṛebbi, ra kn najj d yat liɛlamiyya. Ar asn ttini ayyuz nns, as tt igan d ammas katint ultmatnɣ Muna Belhim, lli d mmaqqarɣ zɣ العاصمة الفرنسية باريس, lli aɣ ikfan nttat awal nns f ammas n السنة الأمازيغية, tbdr ḥtta lmunaḍilin ad ɣ iga gmatnɣ nniɣ Muḥemmed Walkac d ultmatnɣ Zayna Hemmu, sfldat as, tgim tamẓẓuɣt. Tanmmirt nnun marra imaziɣn ɣ umaḍl an, dar gmatun d gmatun. Ig lḥal a imallayn, ẓniɣ imẓran inu lli ttnadnin tizi ad nit, tbedd dar yat tnaẓurt, ɣ nniya tanaẓurt iswurin ɣ ammas katint n tkwaṣṭit, الصحافة, Agadir s Lqahira, Lqahira s Bariz, ultmatnɣ Muna Belhim, asggwas nnm ambarc amaymun, tbrrkt, mrḥba bik ɣ ammas katint العاصمة الفرنسية باريس. Ak iḥfḍ Ṛebbi, cukran gmatnɣ Agdud, tanmmirt nnk bahra iɛzzan. Lli riɣ ad iniɣ, taḥiyya i kullu inaẓurn lli ɣid iḥaḍrn, kki ur giɣ tanaẓurt, giɣ ṣaḥafiya, fiɛlan, donc ar snimmirɣ kullu middn lli ɣid iḥaḍrn, iḍ ynnayr tga yat lmunasaba lli ɣ a ttmunan kullu imaziɣn, يعني سواء كان فنانة، سواء كان middn ɛadiyin imaziɣn. Lmunasaba yad lli ɣ ismun ɣ ammas n Fransa, tga yat التظاهرة فنية lli ifulkin, lli bdda ismunan middn Cluḥ n Bariz, maci ɣir win Bariz, ar ttackan middn ɣ kraygat mani, afad ad ḥaḍrn i lḥafla n iḍ ynnayr. Tga yat lmunasaba nni darnɣ iɛzzan nkni Cluḥ, ɣikli s tḥtafaln middn السنة العربية، السنة الميلادية d السنة الهجرية، ula nkni ar nḥtafal. D إن شاء الله bdda tlkm tamaziɣt, d bdda tg إن شاء الله رقم 1, علاش لا؟ Nkni lhadaf nnɣ iga-t, ɛlac ay ula nkni iḍ ynnayr ay ig يوم رسمي كعطلة رسمية إن شاء الله, ɛlac la, ɣ ammas n tmazirt nnɣ Lmɣrib. Ultmatnɣ, tbdrt asunfu ɣ ammas katint iḍ ynnayr. Is nn tẓrit qbl nɣ ddurt a, ssn mddn tifugliwin, timsmunin, ur ta sfuglant s ammas katint n tfugla iḍ ynnayr. Waxxa tnkkan lejdud nnɣ tlla tglla, llant kraḍ lɛebbat, llant tugdudin. Walakin ur kmmi كصحفية Radio Plus ɣ Ugadir. Ur nttu, يعني ur nttu s أنه Radio Plus, gmatnɣ Muḥemmed Walkac, nttan ad d-iḥyan tamyurt ad afad ad s-timl i tugt afad n tmsmunin ɣ Lmɣrib ula timizar n berra ar sfuglan s iḍ ad. Iga-t lḥal. Radio Plus, ma rad as fllas iniɣ, yat rradyu lli ifkan الأهمية bzzaf i tmaziɣt, tga rradyu n lmdint n Ugadir, tga إذاعة القرب بامتياز, ukan tḥya daɣ التراث الأمازيغي فعلا. Nttat ay yujjan middn ad daɣ ḥyun tiklit yaḍnin التراث الأمازيغي, ad daɣ sfuglin iḍ ynnayr, ad daɣ skarn taglla. Dar nsnimmir gmatnɣ Muḥemmed Walkac lli tbdrt, ar nsnimmir ultmatnɣ Zayna Hemmu, ar nsnimmir lɛadad meqqurn n ṣṣaḥafiyin imaziɣn kullutn lli llan ɣ ammas n Ugadir, lli bdda issncaṭn lmdint n Ugadir, lli bdda issuktayn i middn الأصول nnɣ, acku فعلا ar tɣama iḍ ynnayr iga الأصل nnɣ, iga الثقافة nnɣ, iga yat lḥaja lli f a ntḥarab, iga yat lḥaja lli skarn lejdud nnɣ, d nkni إن شاء الله ar fllas nḥafḍ, nsɛllm إن شاء الله i tarwa nnɣ ar daɣ sɛllamn i tarwa nsn إن شاء الله. Ultmatnɣ Muna, kmmi ɣ ammas katint n tmazirt n Miṣr, لأول مرة ɣ usggwas ad sfuglan ayt Miṣr. صحيح. صحيح، imaziɣn n Miṣr lmustawa yakk win Siwa, lli llan ɣ Siwa, sfuglan lɛam ad, yaɛni iḍ Yennayr, kan tin ar skarn ɣar ɣ tgmma nsn taglla zud nukni ɣika. Lɛam ad ffuɣn s ammas n berra, skren yat liḥtifal d ttaḍahura meqqurn ɣ ammas n ccawariɛ n Siwa, ɣ ammas n Miṣr, dɣa ayad a raḥ isfrraḥ bzzaf bzzaf. Ncallah ɛlac lla ḥtta nukni ay gzud ɣikan ɣ tmazirt nɣ Lmeɣrib, ula ɣ Tunes, ula ɣ Libya, ula ɣ Ljazair, ula ɣ kraygat ma llan gis, yaɛni Imaziɣn, ncallah ɛlac lla ad skren zund Miṣr, zund Siwa. Ffuɣn ula ntni skren ttaḍahurat ɣ ammas n berra, ɣayad a raḥ isfraḥ. Ṣaḥiḥ, ar tnsnmir zud lliɣ tḥaḍrm ɣass-ad, tlla ɣid ultmatnɣ Faṭima Tiḥiḥi, tlla ɣid Aɛraba Tiggi, tlla ɣid tamsmunt n Ḥmad Isnkrad, tlla ɣid tamsmunt n Saɛida Ctuk, ar tn bahra nsnmir, ar asn ntini tanmirt bzzaf lliɣ ɣid tḥaḍrm, Nujum Ctuk. Kullutn ar tn nsnmir lli d igan laqdam nsn acku illa ma izedɣn ɣ ammas n Bariz, illa ma d yuckan ɣ ammas n Lmeɣrib, afad ad iḥaḍr d middan, ad tn isfrḥ. Dɣa ɣiklli s nniɣ, lḥafla ad ur iga ḥafl lliɣ ad kcmn lflus, ur dars madaxil, ur dars ḥtta kra n lḥaja, wa innama tga ḥubb i tmaziɣt, tga ḥubb afad ad munn midden ad, ar tn bahra nsnmir. Tanmirt ultmatnɣ Muna Belhim. Takwasiyt-nneɣ riɣ ad iniɣ s yiles n tmaziɣt, ammas katin n Miṣr, ar tmttat tameṭṭut tamaziɣt kullut. Tanmirt. Afad ad tniti tmeṭṭut tamaziɣt ɣass-ad, ad tili amaḍal kullut, useggas-ad ar tili aseggas ambarki, s tumert d ufra, ultmatnɣ Muna. Aseggas-nk a gma ambarki, d aseggas ambarki kullu ma d aɣ iẓerran, tanmirt-nnm bahra iɛzzan. Tanmirt. Cukran.